Ni umuririmbyi w'Umurundi asanzwe ava mu ntara ya Gitega, ku mugwa mukuru wa politike. Novuga yuko ari intara nziza cyane ifise abantu benshi baciye ubwenge, nivyo? Kandi nayo ntara ifise abasani muri kino gihe bari hit. Eh? Ako nako. Rero kubera ko mutagira igikundi nka kimwe cy'aba batipe bo mu Kayanza muririmba indirimbo yo guhayagiza? Na wenyine turiko turakominikana neza, kwaza kuza turavugana isaha, ndamurungikira amahera yo kwideplasa kugira ngo aze. Kuva ubwo maze kuyamurungikira, ntiyasubiye kwitaba phone. Yes, bakunzi ba Rox TV, ndabaramukije. Kuri mikoro kumwe na Jazz Masamba, inyuma ya kamera ni Emiston abana. Yitwa TTB, kuva mu ntara ya Gitega, ku mugwa mukuru wa politique, ngo nivyo niko tubivuga muri kino gihe. Cane ubu nyene gose. n'umugwa mukuru, ririmba kwanza. Capitale politique. Kabisa, munsi muzoja muri rap. Tugende kwanza kuri ya ndirimbo Umudandaza. Umudandaza. Umudandaza iyo umweretse ikintu ciwe wagikunze cyane, ababoneyeho kukuzimba ibyo bintu. Burya biruko nakweretse, baby, ko ngukunda sana, ucumfatiraho ungira nk'imbohe kuko babona ko ngukunda cyane. Geza ngaho kwanza, geza ngaho, abashaka baje kuri YouTube. Kuwucika. Geza ngaho kwanza gusa. Ubunya ngo waramutenda urya mukobwa. Ivyo bikuye he? Urya mukobwa ubunya ngo waramuteye inda. Uyu? Eh? Uyuhe kwanza? Ngo kukwisemba biraheze. Yo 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 yo, Mungu wangu we. Inyuma yawe biraheze, ibintu byo kwinginga biraheze, ibintu byo kwisemba biraheze, kubembereza biraheze. Geza ngaho. Ni umuririmbyi w'Umurundi asanzwe ava mu ntara ya Gitega, ku mugwa mukuru wa politike. Novuga yuko ari intara nziza cyane ifise abantu benshi baciye ubwenge, nivyo? Kandi nayo ntara ifise abasani muri kino gihe bari hit. Eh? Ako nako. Rero kubera ko mutagira igikundi nka kimwe cy'aba batipe bo mu Kayanza muririmba indirimbo yo guhayagiza intara y'iwanyu? Aba abanyakayanza bandi? Barya abantu zenye. Barakoze indirimbo yo guhagiza intara y'iwabo? Eh. Iwabo. Kaza abanyakayanza muraje. Ah, ivyo wonye, ivyo vyova muri bakuru bacu, sije nobirekrama. Vyova muri ba Dabo, ba Fernando, ba Melanini n'abandi, niho bozana iyo idée kumvirwa gusumba uko ari je noyizana. Ko jewe yokwakigwa ari je ndayizanye, siko yokwakigwa aribo bayizanye. Ivyo rero vyova muri bakuru bacu. Ni na TTB aheruka gusohora indirimbo yiwe Ikimoto bushasha. Abana bo mu muji muri beza kwapera gusa. Mtoto wa Buja, abana bo mu muji, nimwihisha nimwihisha, muragaragara muri beza, abana mwoga Tanganyika mumota neza, nimwihisha nimwihisha, muragaragara muri beza. Je nitwa TMB kutoka GTG, capitale politique. Aho niho nyumbani, baby. Tukiri ngaho nyene, indirimbo wayiririmbye ubwo butumwa ubwerekereza kuri inde? Wari ufise uwo muntu yari asuko nyene, cyangwa yari story? Bon, uwo muntu muri ico gihe vraiment nari mu bihe vyiza vraiment. Mu bihe vyiza ushatse Nari nka kuvuga? true story, kubera ko nari mu bihe vyiza. Mu Nari mu rukundo. rukundo rwiza, man. Cyo uvyumva nawe. Nari meze neza, umuntu ari kumwe yaranyishimiye, nari ndamwishimiye, byari bimeze neza. Ubu naho bimeze gute? Ubunye n'ubu ni buke buke, nta birenze. Hari umutipe ashobora kukuraba ngaha anya yiguriye umugabo, nk'aba mukobwa yagiye kutubwira ko atararongorwa agasha kwitwarira. Bon, oya, ntiharagera. Ntaragera? Ntaragera gute? Ntaragera ko ndongora. Oya. Harimo ashaka kuraba ngaha agasha avuga ati: "Genda afise amafaranga, nta kibazo." Namba wibaze yuko kuba abajene ba kino gihe bavuga yuko ngo musigaye mutinya kurongora, ahubwo ngo murarongorwa. Amahera abonetse twa yo habonetse uwo muntu, haha, twogenda, man. Mwogenda. Ii, ukemera tworongo. Ukemera Tugire gute? Ukemera kugira n'inzoga bakayiguhera mu cyumba kandi wahora ujya mu bandi batipe? Oya, hoba condition, man. Condition niwo itanga ata mahera ugira? Hoba mupaka, hoba mupaka. Ivyo wonye mubanza kubivugana ava yuko mugira ivyo mushitseko. Kandi hari umutipe ashobora kuba afise amafaranga muga adashaka yuko uhava umugora. Uvuze? Hari umudemu ashobora kuba afise amafaranga, akavuga ati: "Jewe shaka umuhungu ngora." Oya, abo nabo ucubareka bakarengana. Ushaka bakarengana gute kandi Bireka inzara aba ari nyinshi ku ruhande rwawe? Eh. Nk'umuntu wishitse ukaba ufise amafaranga, wokwemera umuhungu akuganza? Oya. Harya uri umuntu w'umudamu cyangwa uri umuntu w'umukobwa? Ingo ngaha anya, ambarira aha, ingo ngaha kwe ducanga umuco kubera Hindura isura. Hagarara wewe kubera kugira umusha mbwira, urumva ntiwovyemera? Oya, iryo kosa naryo nokora. Harya uri umudamu cyangwa uri umukobwa, il faut yuko toganza umuntu w'umugabo kubera Kandi ufise amahera nawe aca amahera agira. Oyaha. Amafaranga harya se yubaka? Oya. Ubaka imitima y'abantu babiri. Uramushigikiye Rero rero. nubwo amafaranga, ego, twotwarana n'uwo muchéri wanje. Uyo Kandi nyene. Kandi rutegerezwa kubaka rukaguma. Yego. Wavyumvise? Amahera y'umugore aba ari ay'umugabo. Rero ni kweli. Arayaguha akaba ari uyaganza, kandi n'amategeko akaba ari uyatanga. Ahubwo azanye n'uburofa n'amajida akayarya. Kandi afise amahera wewe uzovyemeza neza? Je vraiment novyemera kubera muri make harya uri umuntu w'umugore cyangwa umuntu w'umukobwa, il faut yuko wubaha umushinga ntahe wawe. Uwo araririmba, bavuga yuko kenshi na kenshi abaririmbyi ngo bakundwa n'abakobwa benshi bagiye batandukanye. Wishize mu gishingo ciwe canke mu kubakana, uwo mufata gute kandi ari umuririmbyi ukunda muri rya video afata abakobwa ibisusu, eh? Ye, akaziki ni keza. Akaziki ni keza cyane, naje ndagakunda cyane. Bijya yotahura ko ari akazi. Muririmbire kwanza oya. Bijya yotahura ko ari Yakunze akazi. muririmbire. Wabyumvise? Mubwira kuririmbire kwanza. Ririmbira. Muri ujya gukunda ugakundwa, ah. Burya gukunda Urabe, ugakundwa biraryoshe cyane, simbabesha. Burya gukunda ugakundwa ni iby'agaciro, simbabesha. Mfise utubazo tw'amatsiko numva nshaka ko nomenya. Mfise utubazo tw'amatsiko numva nshaka ko wombwira. Ese nawe urankumbura ko jewe ubwanje bindenga? N'umupira azoheba Ese kuwufana nawe fane wewe ndabesha, eh? Cyane rwose. Urumva yuko imisitari nyene bimeze neza, no mu nzu muryamye imiruhurire aba ni myiza. Yego. Ah, wavuze yuko ukunda umuziki w'Uburundi, akazi kura gakunda. Niwe muririmbyi muri kino gihe ukunda cyane? Umuririmbyi muri kino gihe ukunda cyane ni ninde? Je bose basi ndabakunda bose iyo bariko bararirimba. Gusa je ndabikunda rwose nyene, mugabo tama navyo nzi. Mugabo gusa je ndabikunda rwose. Reka tugushimire cyane wewe kandi n'umusari kwanza w'iwacu, kubera anya tuvuga ati turamuririmbisha kandi nawe ndazi uraryoherwa. Ngo ngaho wicara gatoya ngaha ndakuyagisha gatoya, siko? TTB, uri umwe mu baririmbyi bavuga yuko udepasa amahera menshi muri video no muri audio. Urakora mix na mastering, hari ukayijana ukayikora muri studio imwe ukayijana ahandi. Burya buryo bukura hehe? Ko hariho benshi bavuga ati nta mahera arimwe mu muziki. Ubukura? Bo, iyo urinze winjira mu kintu uragitegurira. Uragitegurira. Kandi kuvuga warinze wavuga ati ikintu ngomba ndagikore, uriga ukimara, uriga ukikokora, mugabo icyo kintu ukagishikako. Jewe ndi mu bantu badasondeka, batanegrija. Iyo mvuze ati ngomba nkore projet y'umuziki, ngiye gukora kwa naka nkumva ntashikaniye aho nshaka, nkumva ntashikaniye aho nshaka, ndavuga ati muta impa ishire naka nawe yongezemo iyindi mintu ze yiwe. Rero aho geza ndumva naho ampe naka nawe yongeze nawe mintu ze ziwe, nawe ahageza, mugabo nkaronka produit imeze neza. Ukaronka produit imeze neza. Ah, abaproducer bo ngaha mu Burundi, ni bamwe bakunda kuvuga yuko hari abaproducer bamwe bagorana. Niwe mu producer banze kuvuga ati je kweri ashara nkoreye ibisanga bya hatari? Abaproducer nka bose, nimba bagorana, ni bose. Akari mu mpene niko kari no mu ntama. Nimba batagorana, bameze neza, ni bose. Bose ni bamwe. Sat B baheruka kugenda mu gihugu ca Tanzania, n'ubu bari mu gihugu ca Tanzania. Twe turabona yuko abaririmbyi bo mu Burundi bariko baronka power ikomeye cyane gusumba ahambere hahise, aho imiziki yo mu mahanga ubu twanayugaye, nta kuyivuza ni gake. Kweri abaririmbyi murabishima? Turabyishimira rwose kubera ko urumva turiko turatera intambwe. Barya bakuru bacu urumva bariko baratwereka imbere, natwe abantu tugira nti batoye babo tuzoza dushira ikirenge aho aho bagishitse, kuko baraducira inzira. Bijya biraduhimbara rwose. Birabahimbara. Ni rihe jambo wobwira nk'umuntu w'umufana ashobora gukora akavuga ati: "Wantu ujya mutipe namukunze sana, ndashobora kumusapotinga"? Yo gukura he platform zawe? Mbo ikintu nobwira umuntu yoba angize ko agatima ko kunyiyumvira ko nsapotinga, mubwira ati: "Karibu, imiryango iruguruye, nta management ifise." Ibi byose nkora nije nijya nkimara. Ahubwo abonetse bavuga ati: "Welcome." Ndabishima rwose. Hanyuma aho yontora ntibigoye. Ndatanga nimero 61 691 kuri platform. Gende YouTube wandike TMB, TMB, usacinge, uraza kusanga ko indirimbo zanje za Biraheze, Karere Kinyana, Beautiful, Uzonsaza, indirimbo nshasha. No kuri Facebook page yanje naho nyine wandike TMB urantora. TikTok ni Uzonsaza. TMB. Wanakoranye n'umukuru video muri kino gihe ariko arashininga sana, umemupatia njia, eh? Je ndatera imigisha rwose. Eh? Umeona Lolilo? Imbere. Ile nyimbo ya Lolilo uliiona? Ile ndirimbo ya Lolilo Iyi waibonye? ndirimbo nshasha ya Lolilo. Wayibonye? Ni sawa? Narayibonye. Imigisha wawe. Umwe mu bantu no kumuhemba wamuhembye neza, nagize amahirwe yo kuba mpari muri video. Tukiri ngaho nyene. Biramaze gushika ukatumira umukuru video akakugora mu kazi? Kuri video bacu kweri hari igihe bagorana kabisa. Hari igihe bagorana kweri, kandi rero ibintu babigabanye, bamenye ibyo barimwo. Bamenye ibyo barimwo, baze bubahiriza akazi. Baze Kubera ko bubahiriza. nka jewe hari indirimbo nigeze gukora, hanyuma ndavuga ati: "Indirimbo tuzoyishutinga kabiri." Bon, day ya mbere turakora ntuzenye, turafata image za mbere. Dupanze iyindi day igira kabiri ngo twongezemo za zindi image, umukobwa ndafata dépenses zose, ndariha ku hoteli hariya, ndariha kuri piscine hariya, ndariha mu stylish hariya, ndariha location zose ndaziriha. Na wenyine turiko turakominikana neza kwaza kuza, turavugana isaha, ndamurungikira amahera yo kwideplasa kugira ngo aze. Kuva ubwo maze kuyamurungikira ntiyasubiye kwitaba phone. Urumva man, ntiyasubiye kwitaba Iyi ni phone. story yabaye ku mukuru video. Bro, wapi kabisa. Birababaza sana. Narishe location zose, vyompe na dépense amahera atari make, akaca yanka kuza ku kanyuma na déplacement yayisavye. Wamurungikiye. Yayisavye mana ati: "Rungika déplacement nkoroke." Imaze gushika muri phone, yo yaze no kwitaba na phone. Urumva ko iyo myitwarire atari myiza. Ntiba ari mwiza sana. Oya, ivyo ntibabigabanye. Hama abwira abakunzi bawe baje kuri YouTube yawe bagire subscribe na comment, hama banayikurikirane cyane kuko n'indirimbo mu ndirimbo novuga yuko ziryoshe cyane. Hakijya idée wayigiye he? Iki? Mutoto wa Buja muri beza wabyize gute ko utavuze intara y'iwanyu? Narayivuze. Yitwa TMB. Aya ko utavuze ko ari abakobwa beza hari Kutoka iwanyu. GTG. Washimye yo mu mojo boga Tanganyika. Oya, ivyo onye ni inspiration yanje mu uwo mwanya nyene. Yanje muko nyene ntiyanayikoreyeko. Ico bitwaye none rwo hose hari abakobwa beza. Navuze abari banyegereye, abari bankikuje uyu mwanya. Ubu ndi Buja, ndiko mbona baha Buja, navuze abo mbona bari aux alentours yanje. Hama reka ndagushimire cyane. Wakoze, twakoranye neza. Hama mbwira abakunzi ba Rock TV bagende kuri YouTube channel bandike TMB, banshikire, bagire subscribe, share na comment byose, hanyuma dutere dufatana mu ntuzenye. Mufatane mu nda. Dufatane mu nda mu gushigikirana, batwereke ko tudatamba twirorera, batwereke ko baturi inyuma, ibintu bigende fire fire, wane wane, bomba. Mvuye ako kantu gasigura iki? Aka? Bombo crat. Bomba cat. Ni bombo crat, bombo cat. Bombo clat. Bomba clat. Gasigura iki? Ntumva gasigura. Icyo kambaza uwundi munsi. Eh? Izokambaza uwundi munsi, nimba ntakuzi. Ah. Nshaka kukamenyera kuri jewe. Behind the camera ni MS Stone, banange mukana subscribe na comment, turabakunda cyane. Bye bye. Ciao ciao.